No inventes. Creo que aquí hubo un incendio. Demasiado extraño. Hola amigos, bienvenidos a Ori y Capo. El día de hoy estamos en un bosque. Miren, estamos en un bosque, hace bastante friecito, porque aquí siempre está lloviendo y hace mucho frío. Yo estoy toda mojada. Ya, estamos súper empapadas con el camino, por allá creo. Pues vamos. Ay, mi familia se caía. ¿Digas qué? ¿Cuál le sigue? No te quedes parado. De momento puedo correrlo. Ten cuidado, Gabriel. Por favor, fíjate, también al cielo. Pues ya, estamos bastante cansados. Rumbo a la cascada. Estamos en un sendero porque vamos a la cascada. Ay, no. Neblina, miren. Creo que estoy alucinando, si hay neblina. Yo parezco que me acabo de bañar. Parezco que me acabo de bañar. Vamos. ¡Ay! ¡Sí, cuidado! ¿Cómo que qué? Está peligrosísimo. Hola, ya estamos en el río de las truchas. Ay, está muy padre la verdad. Pero pues no hay ninguna trucha, no se ve nada. Ay, esto está muy... Sí, pero está muy chiquito, esto no se ve. Sale el agua y por allá hay unas 3 truchas. Solo se ven 2, pero sí hay bastantes. Ah, ya salió 3 truchas. Ah, no, hay unos peces como grises, esas son las truchas. Se ven peces como grises, pero esos son las truchas en realidad. Los dorados son de Japón, no son de México. Ya viste, esos como oscuritos son truchas. Parece un bosque de películas de terror como la de Slenderman. Wow. ¿Se imaginan qué pasaría si estuviera? Y pues como los árboles están muy pegaditos, parece como si alguien estuviera pues escondido ahí. Y para atacarte. Acabo de encontrar una casa abandonada. De adentro el techo está roto y hay una cocina rota. Miren, asómense por la ventana. No inventes. Creo que aquí hubo un incendio. Demasiado extraño. Ay, no da miedo.
al final, en serio. Ya nos duele mucho los pies. ¿No? Chicos, hasta aquí vamos a dejar el video. No olvidéis darle like y suscríbanse si quieren ir a este bosque, pero es muy cansada pues ir aquí porque es una caminata súper larga. Sí, nosotros recorrimos todo el bosque. Uy, estamos súper cansados. Bueno, bye. Vámonos.